Hai 45 minuti per parlare. Ti auguro buona navigazione. Prendi il mouse e naviga bene. Se ti puoi mettere in piedi dobbiamo pregare per te. Mettiamo le mani vicino a lui e benediciamo il nostro fratello. Alléluia. Alléluia. Siete stanchi? Vous êtes fatigués? No. Alleluia, allora possiamo continuare. Alors on peut continuer. Amen. Che abbiamo sentito questa mattina quando abbiamo cominciato il servizio. Parce que j'ai entendu ce matin quand on a commencé le service, Che alle 12:30 finiamo. à midi et demi on doit terminer. Ma io vi posso dire, Mais moi je peux vous dire, non lo sappiamo quando finiamo. on ne sait pas quand est-ce que ça va finir. Può darsi che finiamo alle 5. Peut-être qu'on finira à 5 heures. Può darsi che io rimarrò qua. Peut-être que je reste là. Perché se Dio vorrà, Parce que si Dieu veut, io partirò. moi je partirai. Ma se Dio non vorrà, Mais si Dieu ne veut pas, io rimarrò con moi voi. je reste ici avec vous. Amen. Perché ogni cosa Parce que toute chose appartiene a Lui. appartient à lui. Se noi siamo qua, Si nous sommes ici, è merito di Lui. c'est par son mérite. E allora facciamoci guidare dallo Spirito Santo. Alors laissons-nous guider par son esprit. Abbiamo bisogno della sua guida. Nous avons besoin de sa guide. Lui sa ancora ogni cosa. Il sait encore toutes choses. Di quello che abbiamo bisogno De stamattina. ce que nous avons besoin ce matin. Di quello che ha bisogno la Chiesa. De ce que l'Église a besoin. Abbiamo sentito tanti canti. Nous avons entendu tant de chants. Abbiamo visto il mimo. Nous avons vu le mime. E abbiamo capito tante cose stamattina. Et nous avons compris beaucoup de choses ce matin. E dobbiamo ringraziare Dio che siamo qua. Et nous devons remercier Dieu parce que nous sommes là. E attraverso che noi siamo qua, Et à travers que nous sommes là, vogliamo vedere la gloria di Dio ancora stamattina. nous voulons voir la gloire de Dieu encore ce matin. Vogliamo vedere la potenza di Dio che è in mezzo a noi. Nous voulons voir la puissance de Dieu qui est au milieu de nous. Amen. Amen. Stamattina, come avevo sentito poco fa parlare il fratello, Comme j'ai entendu parler peu avant moi le frère, si parlava del peccato. on parlait du péché. Eravamo schiavi del peccato. Nous étions esclaves du péché. Eravamo oppressi del peccato. Nous étions pris du péché. Però dobbiamo capire una cosa, Mais nous devons comprendre une chose, che noi que nous non apparteniamo più al nous peccato. n'appartenons plus au péché. Non apparteniamo più alla morte. Nous n'appartenons plus à la mort. Noi apparteniamo a Cristo. Nous appartenons à Christ. E se noi apparteniamo a Cristo, Et si nous appartenons à Christ, ci dobbiamo comportare come figlioli on di doit Cristo. avoir le comportement comme enfant de Dieu. Volevo leggervi stamattina Je voulais vous lire ce matin in Romani, dans Romains, capitolo 8, chapitre 8. si parla della vita nuova On parle de la vie nouvelle sotto la grazia. sous la grâce. Sei sotto la grazia di Dio? Tu es sous la grâce de Dieu, E allora devi avere una vita nuova. alors tu dois avoir une vie nouvelle. Leggerò Je dirai une una partie, paio di versetti je dirai quelques versets. nel versetto 8, versetto 1. Au chapitre 8, verset 1, Ora dunque non vi è alcuna condanna il n'y aura aucune condamnation per coloro che sono in Cristo Gesù.
pour ceux qui sont en Jésus-Christ, in quali non camminano secondo la carne, auxquels ils ne marchent pas selon la chair, ma secondo lo Spirito. mais selon l'Esprit. Perché la legge dello Spirito, Parce que la loi de l'Esprit, della vita in Cristo, de la vie en Christ, Gesù mi ha liberato dalla legge del peccato Jésus m'a délivré de la loi du péché e della morte. et de la mort. Infatti, En effet, ciò che era impossibile alla legge, ce qui était impossible à la loi, in quanto era senza forza, où elle était sans force, a motivo della carne, pour raison de la chair, Dio mi ha mandato il proprio figlio Dieu a envoyé son propre Fils in carne, en chair, simile a quella del peccato, et pareil à celle du péché, a motivo del peccato, à cause du péché, che ha condannato il peccato nella carne. qui est condamné au péché de la chair. Diciamo fino a qua, poi leggiamo ancora Nous la lisons parte. déjà jusqu'ici, après nous lisons la suite. Vous pouvez vous asseoir. Vediamo che ancora stamattina Nous voyons encore ce matin, il Signore vuole parlare a ciascuno di noi, le Seigneur veut nous parler à chacun de nous. cominciando da me. Commençons par moi. E allora vediamo che dice la parola stamattina Alors nous voyons ce que dit la parole ce matin, che noi que nous, prima eravamo fuori dalla legge di Dio, avant nous étions en dehors de la loi de Dieu, ma ora siamo sotto la legge di Dio mais maintenant nous sommes sous la loi de Dieu. e attraverso quella sotto la legge di Dio Et à travers cette loi sous la loi de Dieu, diciamo che siamo liberi. nous disons que nous sommes libres. Siamo liberi noi? Nous sommes libres. Amen. Gesù ci ha fatti liberi. Jésus nous a fait libres. Però dobbiamo stare attenti a come siamo liberi. Mais nous devons faire attention comment nous sommes libres. Una volta a me un fratello Une fois, un frère mi ha detto: ma voi siete una chiesa libera? m'a demandé si nous étions une église libre. Io ci ho detto: grazie a Dio siamo liberi. Et j'ai dit, grâce à Dieu, nous sommes libres. Però a tanti fratelli Mais il y a beaucoup de frères, ci sembra che noi siamo liberi, ils pensent que nous sommes libres, possiamo fare qualunque cosa. on peut faire ce qu'on veut. Ci sono tanti fratelli nelle nostre Il chiese, y a tant de frères dans nos églises, dicono: Gesù ci ha fatto libero. ils disent, Jésus nous a fait libres. E allora cosa fai? Et alors, qu'est-ce que tu fais? Se Gesù ci ha fatto libero, Si Jésus nous a fait libres, dobbiamo avere un discernimento. on doit avoir le discernement. Tante volte ritorniamo nel peccato Tant de fois, nous retournons au péché e poi ritorniamo di nuovo a Cristo. et on retourne à nouveau à Christ. Tante volte ci piacciono ancora le cose del mondo Tant de fois, il nous plaisent les choses du monde e ritorniamo nel mondo et on retourne dans le monde. e poi ritorniamo di nuovo a Cristo. Et on retourne à Christ. Ma Gesù è buono, Mais Jésus est bon. Gesù è Jésus est misericordioso, miséricordieux. ma Gesù conosce il mio cuore. Mais Jésus connaît mon cœur. Ma la Bibbia non dice questo. Mais la Bible ne nous dit pas cela. Dio ci ha tirato fuori dal mondo Dieu nous a enlevés, nous a arrachés du monde. e allora noi non apparteniamo più al mondo, Et alors nous n'appartenons plus au monde. non apparteniamo più alla schiavitù. Nous n'appartenons plus à l'esclavage. Se noi siamo figli di Dio, Si nous sommes enfants de Dieu, dobbiamo essere obbedienti alla sua parola, nous devons être obéissants à sa parole. perché tante volte Parce que tant de fois, la nostra carne notre chair vuole tanti divertimenti. veut tant de divertissement. Diceva il pastore, Le pasteur Hubert disait, mentre che si guarda uno internet, pendant que quelqu'un regarde sur puoi trovare Internet, tante tentazioni. il peut trouver beaucoup de tentations. Stai attento perché è pericoloso usare internet. Fais attention parce que c'est très dangereux de toucher Internet. Prima che ti metti nell'internet, Avant que tu vas sur Internet, hai bisogno che preghi tu as besoin de prier e dire: Spirito Santo, et de dire Saint-Esprit, ho bisogno della tua guida. j'ai besoin de ton guide. Perché mentre che tu navighi, Parce que pendant que toi tu il navigues, diavolo ti mette tentazione. le diable te met la tentation. Ma perché non vuoi guardare questo? Mais pourquoi tu ne vas pas regarder cela? Tutto insieme mentre che tu stai navigando, Tout d'un coup, pendant que toi tu navigues, ti arrivano messaggi il t'arrive des messages. o ti arriva qualche fotografia di una Où donna. il arrive une photo de la femme, d'une femme. Vai a visitare questo sito Va visiter ce site e devi stare attento. et tu dois faire très attention. Devi avere il discernimento dello Tu dois Spirito avoir le Santo. discernement du Saint-Esprit. Perché navigando Parce que navigant,
il peccato entra nella tua vita, Le péché rentre dans ta vie. dobbiamo ringraziare Dio Nous devons remercier Dieu che Lui ci ha dato la potenza dello Spirito Santo qui nous a donné la puissance du di Saint-Esprit, avere un discernimento d'avoir un discernement per capire il bene e il male. pour comprendre le bien et E le se noi mal. dentro nella nostra vita Et si nous, dans notre vie, abbiamo lo Spirito Santo, nous avons le Saint-Esprit, in quel modo possiamo navigare dans des conditions pareilles, nous pouvons e naviguer. lo dobbiamo sapere usare il computer. Et nous devons savoir utiliser Non usare l'ordinateur. come si dice usare perché noi siamo maestri del computer, Non pas l'utiliser parce que nous sommes un maître pour l'ordinateur, ma usare per la gloria di mais Dio, l'utiliser pour la gloire de Dieu. usare per evangelizzare, L'utiliser pour évangéliser. usare per conoscere i fratelli, L'utiliser pour connaître des frères. usare per conoscere i servi di Dio. L'utiliser pour connaître des serviteurs de Dieu. Se io stamattina sono qua Si moi ce matin je suis là, è per via internet che ho conosciuto il pastore c'est par Antonio. internet parce que j'ai connu Antonio. Chi lo doveva dire che Chi devait che le io dire dovevo conoscere lui? que j'allais connaître lui? Perché lo sappiamo usare C'est internet. parce que nous savons l'utiliser, internet. Attraverso che lui mi ha mandato un messaggio À travers un message qu'il m'a envoyé, e io l'ho et accettato. moi je l'ai accepté. Abbiamo veramente parlato insieme. Nous avons également parlé ensemble. Ho fatto una videochiamata J'ai fait une vidéo appel. e ho sentito qualche cosa importante. Et j'ai ressenti quelque chose de très E ho important. sentito una grande comunione con lui. J'ai ressenti une grande communion avec pour E in lui. quel momento Et en ce moment, abbiamo pregato insieme nous avons prié ensemble. e abbiamo visto la gloria di Et nous Dio. avons vu la gloire de Dieu. Noi non ci conoscevamo, Nous, on ne se connaissait pas, ma il nostro Padre Celeste ci conosceva. mais notre Père Céleste nous connaissait. E lui si vede che per metterci insieme, Et lui, pour nous mettre ensemble, si vede che c'è un piano nella nostra vita. on voit qu'il y a un plan dans notre vie. E noi dobbiamo ringraziare Dio Et nous devons remercier Dieu, perché tramite internet car à travers Internet, ho conosciuto tanti fratelli, j'ai pu connaître tant de frères. ho conosciuto un pastore in India, J'ai pu connaître un pasteur en Inde. ho conosciuto 2 pastori in Pakistan J'ai connu 2 pasteurs au Pakistan. e grazie a Dio abbiamo una grande comunione Et grâce insieme. à Dieu, nous avons une grande communion E allora ensemble. dobbiamo stare attenti. Et nous devons faire très attention. Prima che vi mettete in internet, Avant que vous alliez sur il mio Internet, consiglio, pregate. mon conseil, c'est que vous priez. Pregate perché dentro internet, Parce que dedans Internet, dentro il computer, dedans l'ordinateur, c'è Satana. il y a Satan. Vi vorrei raccontare in breve quello che mi è successo a me nel computer. Je voudrais vous partager ce qui m'est arrivé sur l'ordinateur. Avevo conosciuto per via internet un ragazzo J'avais rencontré à travers l'Internet un jeune homme di 22 anni de 22 ans che vive a Napoli il vit à Naples. e mi ha mandato l'invito, Il m'a envoyé l'amitié, l'ho accettato, je l'ai accepté. mi ha mandato un messaggio Il m'a envoyé un e mi message. ha detto ma perché con me non vuole parlare nessuno? Il m'a dit comment ça se fait qu'avec moi il n'y a personne qui veut parler. Tu vuoi parlare con me? Est-ce que tu veux parler avec moi? Certo che ti Bien voglio sûr, parlare, bien sûr que je veux parler avec toi. ma ti voglio parlare del mio caro Gesù. Mais je veux te parler de mon cher Jésus. Ti voglio parlare di quello che Gesù ha fatto nella mia Je veux vita. te parler de ce que Jésus a fait dans ma vie. E vi posso dire che mentre che io ci parlavo di Gesù, Et je peux vous dire que pendant que je lui parlais de in Jésus, quel momento lui en ce moment, lui, mi ha detto stai attento, il m'a dit fais attention. perché quando qualcuno mi parla di Gesù, Parce que quand quelqu'un me parle de Jésus, qualche cosa strana il y succede a quelque chose d'étrange qui arrive. e dovevo stare attento. Et je devais faire attention. E ho capito subito Et j'ai tout de suite compris. e in quel momento ho pregato Et en ce moment-là, j'ai prié allo Spirito Santo, au Saint-Esprit. dammi discernimento. Donne-moi le discernement. Cosa c'ha questo ragazzo? Qu'est-ce qu'il a, ce jeune homme? Io voglio sapere quello che c'ha questo Moi, je veux ragazzo. savoir qu'est-ce qui se passe avec ce jeune homme. Quel ragazzo aveva un problema grosso nella sua vita. Ce jeune homme avait un gros problème dans sa vie. L'avevano coinvolto, l'avevano, possiamo dire, Il avait influencé influenzato per entrare nelle riunioni sataniche. pour rentrer dans des réunions sataniques. In quel modo lui si trovava là. Et quelque part, il se trouvait là. E mentre che io ci parlavo di Gesù, Et pendant que moi, je lui parlais de Jésus, in quel momento en ce moment,
qualche cosa è successo. Quelque chose s'est passé. Lui si è manifestato, Lui, il s'est manifesté. ma si è manifestato con potenza. Mais il s'est manifesté avec puissance. E vi posso dire Et je peux vous dire che i demoni sono usciti dal mio computer que les démons sont sortis de mon e ordinateur. stavano attaccando nella sedia, Et ils étaient en train de me lier sur la ma con una chaise. potenza. Mais avec une puissance. E io là in quel momento Et moi là, à ce moment-là, ho chiesto aiuto a j'ai Dio, demandé de l'aide à Dieu. ho gridato nel nome di J'ai Gesù. crié au nom de Jésus. E in quel momento loro Et à ce moment-là, eux, si sono messi a parlare con me ils se sont mis à parler avec moi. e vediamo Et nous voyons, il risultato le résultat di Satana, de Satan. perché non voleva che io toccavo quel ragazzo, Parce qu'il ne voulait pas que je touchais ce jeune homme. perché quel ragazzo Parce que ce jeune homme, Satana si aveva preso possesso. Satan avait pris possession de lui. E in quel momento mi ha detto: Et à ce moment-là, il m'a devi dit, lasciare in pace a questo tu ragazzo, dois laisser tranquille ce jeune homme. io ho una grande missione per lui J'ai une grande mission pour lui. e tu te ne devi andare. Et toi, tu dois partir. E in quel momento, quando ho preso potenza Et au moment où j'ai pris la puissance, e l'ho sgridato nel nome di et que Gesù j'ai crié le nom de Jésus, e nel sangue di Gesù, et le sang de Jésus, si è messo a gridare, il s'est mis à crier. si è messo a gridare Il s'est mis à crier. perché Satana non può resistere Parce davanti que a Satan noi. ne peut pas résister devant nous. E ha detto queste parole: Et il a dit ces paroles. servo di Dio, perché mi tormenti così? Serviteur de Dieu, pourquoi tu me tourmentes? E io ci ho detto: io ti tormento perché questo posto non è tuo, Moi, je te tourmente parce que cet endroit n'est pas à toi. il tuo posto è l'inferno. Ton endroit à toi, c'est l'enfer. E vediamo che tramite internet Et nous voyons qu'à travers ci Internet, sono tanti giovani il y a beaucoup de jeunes che hanno conosciuto qui ont connu questi satanici ces satanistes e non se ne vogliono uscire et ils ne più. veulent plus sortir de là. Dobbiamo stare attenti, Nous devons faire très attention, specialmente per i giovani. surtout pour nos jeunes. Vi voglio dire, Je veux vous dire, con l'amore di Dio, avec l'amour de Dieu, state attenti faites très attention perché il computer è pericoloso. parce que l'ordinateur est Dovunque voi très andate. dangereux, où que vous allez. E ritornando nella parola di Dio, Et en retournant vers la parole de Dieu, stamattina la parola di Dio è chiara, ce matin, la parole de Dieu est claire. ci vuole dare un avvertimento. Elle veut nous donner un avertissement. In un versetto Dans un verset, 6 au verset 6 nel capitolo 8 che abbiamo letto, du chapitre 8 que nous avons lu, dice: infatti en effet, la mente controllata della carne l'esprit est contrôlé par la chair, produce morte, produit la mort. ma la mente controllata dallo Spirito Santo Mais l'esprit contrôlé par l'esprit produce vita e pace. produit la vie et la paix. E allora stamattina Alors ce matin, lascia che la tua mente alors laisse que ton âme sia controllata dallo Spirito soit Santo. contrôlée par l'Esprit Saint. Se la tua mente è controllata dallo Spirito Santo, Si ton âme est contrôlée par l'Esprit Saint, vedrai come potrai fare ogni cosa. tu verras comme tu pourras faire de grandes Perché tante choses. volte Parce que tant de fois, lo Spirito Santo l'Esprit Saint, nelle nostre chiese dans nos églises, non lo mettiamo in pratica. on ne le met pas en pratique. Tante volte lo Spirito Santo Tant de fois, l'Esprit Saint, lo mettiamo in angolo, on le met dans un lo angle. mettiamo come in On punizione. le met comme punir. No, lo Spirito Santo non ci serve. Mais parce que le Saint-Esprit ne Ti nous posso sert pas. dire? Moi, est-ce que je peux te E posso dire, dichiarare et je stamattina peux déclarer ce che lo matin, Spirito Santo serve nella tua que le vita. Saint-Esprit sert dans ta vie. Gesù prima di andare a ritornare nel Padre À Jésus, avant de retourner au Père, ha detto: io vi lascerò una caparra dello Spirito il Santo. a dit, je vous laisserai mon consolateur, l'Esprit Saint. Questo è il nostro consolatore. Lui, c'est notre Questa è consolateur. la nostra guida. Lui, c'est notre guide. Se tu hai ricevuto lo Spirito Santo nella Si tu tua vita, as reçu le Saint-Esprit dans ta vie, lo Spirito Santo ti guida, le Saint-Esprit te ti guidera. dà Il discernimento. te donnera le discernement. Perché Parce que se non la tua mente è controllata dallo Spirito Santo, si ton âme n'est pas contrôlée par le Saint-Esprit, la tua carne ta chair si prende possesso. prend possession de toi. La tua carne stamattina non vuole rimanere qua. Ta chair ne veut pas que tu restes ici ce matin. La tua carne stamattina vuole rimanere e andarsi a fare una bella passeggiata. Ta chair voudrait que ce matin tu ailles faire une belle promenade. Forse andare a visitare il zoo, Peut-être aller visiter le zoo. perché qua spiaggia non ce n'è. Parce qu'ici plat, il n'y a pas la mer.
Ma vi posso dire Mais je peux vous dire che lo Spirito Santo que le Saint-Esprit, cerca il le cherche cose celesti. les choses célestes. Se noi apparteniamo allo Spirito Santo, Si nous appartenons au Saint-Esprit, non ci possiamo annoiare. on ne peut pas s'ennuyer. Possiamo rimanere fino a questa sera. On peut rester jusqu'à ce soir. Perché abbiamo bisogno di avere una comunione con Lui. Parce qu'on a besoin d'avoir une communion E avec noi lui. dobbiamo ringraziare lo Spirito Et Santo. nous voulons remercier le Saint-Esprit. Dice nel versetto 9, Il est dit dans le verset 9, se lo Spirito di Dio abita in voi, si l'Esprit de Dieu habite en vous, non siete più nella carne, vous n'êtes plus dans la chair, ma nello Spirito. mais dans l'Esprit. Ma se uno non ha lo Spirito Mais si, di Cristo, quelqu'un n'a pas l'Esprit de Christ, non appartiene a Lui. il ne lui appartient pas. Oh, stamattina che parole pesanti. Oh, ce matin, quelle parole pesante. Stamattina puoi dire, ma questo pastore parla troppo Ce pesante. matin, tu peux dire, ce pasteur, il parle trop. Ma non sto parlando io, Mais c'est pas moi qui parle. ma sta parlando la potenza dello Spirito Santo. Mais c'est la puissance du Saint-Esprit qui parle. Lo Spirito Santo stamattina Le Saint-Esprit, ce matin, ti sta dando un avvertimento nella tua vita. est en train de te donner un avertissement. Dice, Il dit, se tu non hai lo Spirito Santo il dit que si tu n'as pas le Saint-Esprit nella tua vita, dans ta vie, non ti fai guidare da Lui, tu ne te fais pas guider par lui. tu non appartieni a Dio. Tu n'appartiens pas à Dieu. Puoi venire qua, Tu peux venir ici, puoi cantare, tu peux chanter, puoi danzare, tu peux danser, però mais se lo Spirito Santo non è in te, si le Saint-Esprit n'est pas en toi, tu non appartieni a Dio. tu ne lui appartiens pas, tu n'appartiens pas à Dieu. Vi ricordate di Davide? Vous vous rappelez de David? Davide danzava, David dansait, Davide cantava, David chantait, Davide lodava, David le louait. ma come dice? Mais Ma qu'est-ce se lo qu'il dit? Spirito di Dio Il dit si l'Esprit de Dieu si muove in me, habite en moi. io canto come Davide. Moi je chante comme Combatto come David. Davide. Je combats comme David. E allora lo Spirito di Dio Alors l'Esprit de Dieu si muoveva sopra Davide. bougeait sur David. Stamattina lo Spirito di Dio Et ce matin, l'Esprit de David si vuole muovere nella tua vita. veut bouger dans ta vie. Sei d'accordo? Est-ce que tu es d'accord? Sei d'accordo allo Spirito di Est-ce que tu Dio? es d'accord avec l'Esprit de Dieu? Lasciate che lo Spirito di Dio si muove in Laisse que te. l'Esprit de Dieu se bouge en toi. Perché attraverso lo Spirito di Dio Parce qu'à travers l'Esprit de Dieu, puoi vedere la gloria di tu Dio. peux voir la gloire de Dieu. Puoi ricevere l'unzione di Tu peux Dio. recevoir l'onction de Dieu. Perché la parola qua è chiara stamattina. Parce que cette parole est claire là ce matin. Se leggiamo il versetto 13, Si nous lisons le verset 13, perché se vivete secondo la carne, parce que si vous vivez selon la chair, voi morrete. vous mourrez. Ma se per mezzo dello Spirito Mais si par la grâce de l'Esprit, fate morire le opere del corpo vous faites mourir les œuvres du corps, e voi et vivrete. vous vivrez. Allora stamattina Alors ce matin, lo Spirito Santo le Saint-Esprit ti sta dicendo, est en train de te dire, devi fare morire. tu dois faire mourir. Cosa devi fare morire stamattina? Vous devez faire mourir quoi ce matin? La chair, la carne. Alleluia. La carne La deve chair. morire, deve La chair abbassare. doit mourir. La chair doit s'abaisser. Il pastore stamattina Le pasteur ce matin ha detto per Nicodemo, a dit pour Nicodème. vi ricordate di Nicodemo? Est-ce que vous vous rappelez de Nicodème? Nicodemo Nicodème, era un grande dottore della legge, c'était un grand docteur de la loi. si sentiva uno Il se importante, sentait quelqu'un de très important. ma quando Gesù Mais quand Jésus, ci ha detto che per entrare il lui a dit que pour rentrer nel regno dei cieli dans le royaume des cieux, deve nascere di nuovo. il doit naître de nouveau. E lui non capiva, Et lui, il ne comprenait pas. lui era incompetente. Il n'avait pas de compétences pour E comprendre. tante volte noi ancora Et tant de fois, nous aussi, encore aujourd'hui, non capiamo questo on significato. ne comprend pas cette Quello signification. che dice Gesù, Ce que dit Jésus, per entrare nel regno di Dio pour entrer dans le règne de Dieu, devi nascere di nuovo. tu dois naître de nouveau. Ma io posso nascere di nuovo? Est-ce que moi, je peux naître de nouveau?
Dopo 47 anni posso nascere di nuovo. Après 47 ans, est-ce que je peux naître de nouveau? Entrare nel grembo di mia madre e nascere di nuovo. Rentrer dans le ventre de ma mère et naître de nouveau? Ma Gesù parlava spiritualmente. Mais Jésus parlait spirituellement. Devi nascere di nuovo. Tu dois naître de nouveau. Cosa significa devi nascere di nuovo? Qu'est-ce que ça veut dire naître de nouveau? Della nuova nascita. De la nouvelle naissance. Devi morire Tu dois mourir per Cristo pour Christ e risorgere con Cristo. et ressusciter pour E in Christ. quel momento quando risorgi con Cristo, Et au moment où tu ressuscites avec Christ, la tua vita cambia. ta vie change. Tante volte non si capisce. Tant de fois, on ne comprend pas. Mi ricordo una volta Je me rappelle une fois, un pastore ha predicato un pasteur avait prêché che per entrare nel regno di Dio que pour entrer dans le royaume de Dieu, dobbiamo diventare umili come i bambini. on doit devenir humble comme des enfants. E c'è stato come un fratello Et il a été comme un frère, che quando è arrivato a casa, que quand il est arrivé à la maison, sua moglie sa femme, l'ha visto che giocava con i giocattoli. sa femme l'a vu qui jouait à des jouets. Ha detto, ma perché stai giocando? Et sa femme lui dit, mais pourquoi Questi sono tu i es en train giocattoli de di tuoi jouer? nipoti. Ça, c'est les jouets de ton neveu. Ma io voglio essere obbediente alla parola. Mais moi, je veux être obéissant à la parole. Il pastore ha detto Le pasteur a dit, che se voglio entrare nel regno di Dio, si tu veux rentrer dans le royaume de devo Dieu, diventare come piccole tu dois fanciulle. devenir comme des petits E allora mi sono enfants. messo di nuovo a giocare. Et je me suis mis de nouveau à jouer. Guarda, tante volte il significato della parola. Regarde tant de fois la signification de la parole. Ma come piccole fanciulle. Mais comme petit enfant, Significa che dobbiamo essere umili. ça veut dire que Perché il nous devons, fanciullo, i bambini, ça veut dire que nous devons être humbles comme des petits enfants, parce que les petits enfants sont humbles de. e allora stamattina dobbiamo comprendere la parola. Et alors ce matin, nous devons comprendre la Per parole. nascere di nuovo Pour naître de nouveau, significa morire e risuscitare con Cristo. ça veut dire mourir et ressusciter avec Christ. Hai morto? Est-ce que tu es mort? Sei morto? Est-ce que tu es mort? Sei morto? Tu es mort? Hai risuscitato? Tu es ressuscité? Amen. Se non muori non puoi risuscitare con Si tu ne Cristo. meurs pas, tu ne peux pas ressusciter avec Christ. Ma se stamattina in mezzo a noi Et si ce matin, au milieu de nous, c'è qualcuno il y a quelqu'un che ancora que encore non ha aujourd'hui, sperimentato Cristo nella sua il n'a vita, pas expérimenté Christ dans sa non vie, conosce ancora la potenza dello il Spirito ne Santo connaît pas la puissance du e Saint-Esprit, ancora deve morire, et encore il doit mourir. stamattina è il momento giusto. Ce matin, c'est le moment juste. Morire per Cristo Mourir pour Christ e risuscitare con Cristo. et ressusciter pour Christ. Gesù è morto per te. Jésus, il est mort pour toi. Gesù è morto per i tuoi peccati. Jésus, il est mort pour tes péchés. E ancora tante volte Et encore bien de fois, perdiamo tempo. nous perdons du temps. Ma quando ti convertirai? Mais quand tu te convertiras, Ma quando lo Spirito Santo lo fai entrare nella mais tua quand le vita? Saint-Esprit, tu le feras rentrer dans ta vie, Tu puoi dire domani, tu peux dire demain, dopodomani, tu peux dire ma après-demain, forse fra un mese. mais tu peux dire peut-être dans Ma un io ti mois. posso dire una grande cosa. Je peux te dire une chose. Gesù ritorna. Jésus revient. Gesù ritorna. Jésus revient. E se Gesù ritorna, Si Jésus revient, non siamo pronti. on ne sera pas prêt. Non possiamo andare con Lui. On ne pourra pas aller avec lui. Non possiamo andare con On Lui. ne pourra pas aller avec lui. Perché qua la parola è chiara. Parce que la parole de Dieu est Io non ti sto claire. parlando per fatti Je ne miei. suis pas en train de te parler pour mes faits. Ma quello che ti sto dicendo Mais ce que je suis en train de te dire, è qui la parola di c'est Dio. ici la parole de Dieu. Devi lasciare il mondo. Laisse le monde. Devi uscire fuori dal Tu mondo. dois sortir de ce monde. Il mondo non appartiene più a noi. Le monde ne nous appartient E in plus. quel momento possiamo vedere la gloria Et en di ce Dio. moment-là, nous pourrons voir la gloire de Dieu. Risuscitare con Cristo. Ressusciter avec Christ. Che cosa significa risuscitare Qu'est-ce con que Cristo? ça veut dire ressusciter avec Christ? Tanti ci sembra facile servire il Vangelo. Bien tant de fois, on croirait que c'est facile de servir l'évangile. Tutti vogliono essere figli di Dio. Tous veulent être fils de Dieu. Ma se non fanno la volontà di Dio, Mais s'ils ne font pas la volonté de Dieu, se non facciamo la volontà di si nous ne Dio, faisons pas la volonté de Dieu, rimarremo fuori. on reste dehors. E qua la parola è chiara. Et ici, la parole est claire. C'è un versetto Il y a un verset. in Ebrei, Un verset dans Hébreu. Grazie Padre, alleluia.
In Ebrei, Un verset dans Hébreu, se mi ricordo bene, si je me rappelle bien. in Ebrei capitolo 12, Dans Hébreu chapitre 12, nel versetto 6, Hébreu 12 chapitre 6, dice perché il Signore corregge chi ama il est dit parce que le Seigneur corrige qui il aime e chi flagella ogni figlio che gradisce. et celui qui flagelle si non attends car le Seigneur châtie celui qu'il aime et il frappe de la verge tous ceux qu'il reconnaît pour ses enfants. Nel versetto 7, Au verset 7, se voi sostenete la correzione di Dio, si vous soutenez, vi tratta come figli. supportez le châtiment comme des fils de Dieu, vous, excusez-moi là, supportez le châtiment, c'est comme des fils que Dieu vous traite, car quel est le fils qu'un père ne châtie pas? Ma il versetto 8, Et le verset 8, stai attento a quello che dice il versetto 8. et, fais attention à ce que dit le verset 8. Ma se rimanete senza correzione di cui tutti hanno avuto la parte loro, allora siete bastardi o non figli. Mais si vous êtes exempts du châtiment auquel tous ont part, vous êtes donc des enfants illégitimes et non des fils. Guarda che parola pesante questa mattina. Regarde quelle parole pesante ce matin. Oh, guarda. Oh, regarde. Siamo figli di Dio. Nous sommes des enfants de Dieu. Vogliamo essere obbedienti alla parola di Dio. Nous voulons être obéissants à la parole de Dieu. Lui stamattina ti sta correggendo. Lui, ce matin, il est en train de te corriger. Se stamattina Si ce matin, non accettiamo la correzione di nous Dio, n'acceptons pas la correction de Dieu, dice che non siamo figli suoi. il dit que nous ne sommes pas ses enfants. Cosa siamo? Qu'est-ce que nous sommes? Dei bastardi. Des bâtards. Bastardi è una grande parola. Bâtard est de grandes paroles. Bastardi significa che io non so chi è mio padre e chi è mia madre. Un bâtard veut dire que je ne sais pas qui est mon père, qui est ma mère. Stamattina dobbiamo avere questa compassione Ce matin, nous devons avoir cette compassion e di dire Signore, et de dire Seigneur, stamattina tu mi stai parlando. ce matin, tu es en train de me parler. Io voglio abbandonare il mondo. Je veux abandonner le monde. Voglio abbandonare le cose che mi attirano. Je veux abandonner les choses qui m'attirent. Voglio sottomettere la carne stamattina Je veux soumettre ma chair ce matin e aggrapparmi allo Spirito Santo. et m'attacher au Saint-Esprit. E voglio dichiarare stamattina, Et je veux déclarer ce matin, voglio essere un figlio di un re. je veux être le fils d'un roi. Se mio padre è un re, Si mon père est roi, stamattina vogliamo dichiarare. moi ce matin, je veux déclarer. Puoi dichiarare stamattina? Est-ce que tu peux le déclarer ce matin? Puoi dichiarare con fede Est-ce stamattina? que tu peux déclarer ce matin avec la foi? Sei figlio di un re Tu es un stamattina? fils de roi ce matin? Sei un figlio di un re Tu es stamattina? un fils de roi ce matin? Chi è che è figlio di un re Qui stamattina? est-ce qui est fils de roi ce matin? Ci sono tante mani che non sono alzate. Il y a beaucoup de mains qui ne se lèvent pas. Come mai che non sono alzate queste Comment mani? ça se fait qu'ils ne sont pas levés ce matin? Non ti sei figlio di un re? Tu n'es pas enfant de roi ce matin. Sei figlio di un bastardo? Est-ce que tu es fils de bâtard? Ma se vuoi diventare figlio di un re, Mais si tu veux devenir fils de roi, stamattina ancora la porta è aperta. ce matin encore la porte. Lui stamattina non ti giudica. Lui ce matin ne te juge. Lui stamattina non ti punta un dito. Lui ce matin ne te montre pas du Lui doigt. stamattina ti dice vieni avanti. Lui ce matin il te dit, Io ho pagato pure per te. viens, Io ho pagato pure per te. payer aussi pour toi. Questa mattina Ce matin, è una grande occasione. c'est une grande occasion. Ognuno di noi Chacun de nous, vogliamo essere figli di un nous re. voulons être fils de roi. Se il nostro padre è un re, Si notre Père est un roi, dobbiamo proclamare una grande vittoria. nous devons proclamer une grande victoire ce matin. Io vi voglio invitare Je veux vous inviter a quelli che non sono figli di un re. à ceux qui ne sont pas fils de roi de venir devant ce matin. Non avere paura. N'aie pas peur. Siamo una famiglia unita
unita Nous qua. sommes une famille Non ti unie. giudica nessuno. Personne ne te jugera. Ma stamattina è una grande occasione. Mais ce matin, c'est une grande occasion. Togli via ogni catena Enlève toute chaîne e vieni avanti et stamattina. viens devant ce matin. C'è un Dio di compassione. Il y a un Dieu plein de C'è un compassion. Dio potente Il y stamattina. a un Dieu puissant ce matin. Che Lui può fare ogni cosa. Et lui peut tout faire. Tu puoi dire la parola è dura Tu stamattina. peux dire la parole, elle est dure ce matin. Ti posso dire che la parola è grande. Mais je peux te dire que la parole, elle est La grande. parola è La misericordiosa. parole est miséricordieuse. La parola cambia ogni cosa. La parole change toutes choses. Tutte le cose passeranno. Toutes les choses passeront. Ma la parola di Dio non passerà mai. Mais la parole de Dieu ne passera La parola di jamais. Dio dura in eterno. La parole de Dieu dure, éternelle. Alleluia. Alléluia. Oh, alleluia. Alléluia. C'è potenza nel nome di Il y a Gesù. la puissance dans le nom de Jésus. C'è potenza. Sole mia. Vieni davanti. Le Seigneur m'a mis devant. C'è una parola per te Il y a une stamattina. parole pour toi ce matin. Vieni avanti. Viens devant. Se non vieni avanti, Si tu ne viens pas devant, lo Spirito Santo ti conosce. le Saint-Esprit te connaît. Per questo stamattina C'est pourquoi ce matin, Lui vuole cambiare la tua vita. il veut changer ta vie. Vuole fare una grande cosa nella tua Il veut vita. faire de grandes choses dans ta vie. Non guardare a destra e a sinistra. Ne regarde ni à gauche et ni à Ma droite. guarda Gesù Mais stamattina. regarde Jésus ce Guarda matin. solo a Gesù Regarde stamattina. seulement Jésus ce Quello matin. che Lui ha fatto per Ce te. que Jésus a fait pour toi. Guarda a te. Regarde-toi. Lui ti sta guardando. Oh, lui, il te regarde. Lui non ti vuole giudicare. Lui ne veut pas te juger. Lui è pronto Lui, il est prêt a abbracciarti à t'embrasser e dire figlio mio, et te dire, mon enfant, eri perduto, tu étais perdu, eri morto, tu étais mort, ma ora sei risuscitato. mais maintenant tu es ressuscité. Grazie Signore, Merci Seigneur. grazie Padre, Merci Seigneur. grazie Padre. Merci Seigneur. Guarda, la parola è efficace stamattina. Regarde, la parole est efficace ce matin. Alleluia. Alléluia. Nel versetto 14 Au verset 14 del capitolo 7 du chapitre 7 de Romains. dice, oh miserabile che sono, Oh, il dit, oh misérable que je suis, chi mi libererà di questo corpo? qui me libérera de ce corps Di morte. de ce corps de mort? Io rendo grazie a Dio Moi, je rends grâce à Dieu per mezzo di Gesù Cristo nostro, à travers Jésus-Christ, Signore lo stesso. notre Seigneur le même. Dunque, con la mente servo la legge di Dio, Avec mon âme, je sers la loi de Dieu, ma con la carne mais avec la chair, la legge del peccato. la loi du péché. Stamattina vogliamo seguire Cristo. Ce matin, nous voulons suivre Christ. Vogliamo seguire Cristo Nous stamattina. voulons servir Christ ce matin, suivre Christ ce matin. Non vogliamo servire la legge della carne. Nous ne voulons pas servir la loi de la chair. Vogliamo servire Nous voulons servir la loi de l'esprit. la legge dello Spirito La loi de l'esprit è vita. est vie. Stamattina Ce matin, ringraziamo il Signore remercions le Seigneur. come ci sta continuando a parlare. Comme il est en train de continuer à nous parler. Io stamattina non volevo predicare in questo capitolo, Moi ce matin je ne voulais pas prêcher sur ce chapitre. però quando ho sentito Mais quand j'ai senti, veramente che si parlava di peccato stamattina, quand on parlait de péché ce matin, si parlava dello Spirito. on parlait de l'esprit. Oh, stamattina il Signore mi ha parlato. Oh, ce matin le Seigneur m'a parlé. Mi ha messo questi versi di davanti Il m'a mis ces versets devant moi. e dire con la mente che noi siamo usciti fuori dal mondo Et de dire que nous sommes sortis du monde. e noi non apparteniamo più al mondo. Et que nous n'appartenons plus au monde. Il mondo ci dà la morte, Le monde nous donne la mort. noi siamo di passaggio. Nous sommes de passage. Lo sai che questo mondo non ci appartiene. Tu le sais que ce monde ne nous appartient Ci pas. stiamo vivendo, On y vit, però il mondo non appartiene mais più a le noi. monde ne nous appartient plus. Siamo pellegrini, Nous sommes des pèlerins. questo è un pellegrinaggio. Nous sommes dans un pèlerin. Se noi siamo qui stamattina, Si nous sommes ici ce matin, dobbiamo ringraziare Dio di ogni cosa che ha fatto. nous devons vraiment remercier Dieu pour chaque chose qu'il a fait.
dobbiamo essere attaccati a Lui. Nous devons être attachés à lui. Perché se noi non siamo attaccati a Lui, Parce que si nous ne sommes pas attachés à lui, piano piano tout doucement, possiamo venire in chiesa, on peut venir à l'église, ma piano piano ci allontaniamo. mais tout doucement on s'éloigne. Piano piano poi non sentiamo più la presenza Tout di Dio. doucement, on ne ressent plus la présence de Dieu. E dopo che entra il peccato, Et après tout, le péché rentre. più che andiamo avanti, Plus on va en avant, più il peccato comincia a entrare nella plus le nostra vita. péché commence à rentrer dans notre vie. E quando il peccato entra nella nostra Et vita, quand le péché rentre dans notre vie, lo Spirito Santo si allontana le Saint-Esprit s'éloigne. e là siamo morti. Et là, nous mourrons. Vi potrei raccontare una testimonianza. Je pourrais vous raconter un témoignage. Io 14 anni fa, Moi, il y a 14 ans de ça, problemi di lavoro, problème de travail, problemi che mi assillavano, des problèmes qui m'entouraient. mi sono allontanato dalla chiesa Je me suis éloignée de l'église. e piano piano Et tout doucement, avevo una tunica bianca j'avais une tunique blanche. e tramite quella tunica bianca che Gesù mi ha dato, Et à travers cette tunique blanche que Jésus m'avait donnée, piano piano ritornando nel mondo, tout doucement, en retournant dans le monde, si facevano tante macchie. il y avait tant de tâches. Mentre che camminavo le macchie mi aumentavano. Et tout doucement que je marchais dans le monde, Ogni macchia era un les peccato, tâches augmentaient. Et ces tâches, c'était le péché. ogni marca era un piacere del mondo. Chaque tâche était un plaisir du monde. E in quel momento lo Spirito Santo si è allontanato da me. Et en ce moment-là, le Saint-Esprit s'est éloigné de moi. Perché devi capire una cosa, Parce que tu dois comprendre quelque chose. che dove c'è sporcizia lo Spirito Santo non può esistere. Où il y a la saleté, le Saint-Esprit ne peut pas être. Se vi ricordate di ieri sera, Si vous vous rappelez de hier soir, quando Gesù quand Jésus, su quella croce sur cette croix, si è preso i nostri peccati, a pris nos péchés, non sentiva più la presenza del il ne Padre. sentait plus la présence du Père. Perché non sentiva più la presenza del Pourquoi Padre? il ne sentait plus la présence du Perché Père? un uomo perfetto come lui, Pourquoi un homme parfait comme lui, per la nostra colpa, par nos aveva diventato erreurs, peccatore était devenu pécheur? e non sentiva più la Et il presenza ne del sentait Padre. plus la présence de son E Père. in quel momento io, Et en ce moment, che ero ripieno di et macchie, moi qui étais rempli de tâches, qui était rempli de péchés, non sentivo più la presenza je ne del sentais Padre. plus la présence du Père. E in quel momento, Et en ce moment-là, per motivi di lavoro, à cause du travail, vediamo che il nemico si aveva preso possesso della mia mente. j'ai vu que l'ennemi avait pris possession de mon âme. Perché quando la nostra mente Parce que quand notre âme, non è controllata dallo Spirito Santo, quand notre âme n'est pas contrôlée par le Saint-Esprit, si prende possesso Satana. c'est Satan qui prend possession. Avevo 2 negozi, J'avais 2 magasins. non andavano bene, Ça marchait pas bien. e allora in quel momento Et alors en ce moment, sono caduto nella depressione. je suis tombée dans la dépression. La depressione non è una malattia. La dépression n'est pas une maladie. Tanti dicono che è una Il y en a malattia. beaucoup qui disent que c'est la maladie. La depressione è uno spirito satanico. Amen. La dépression est un esprit satanique. Quando arriva lo spirito nella nostra mente, Quand il y a un esprit qui arrive dans notre vie, si prende possesso la nostra mente Satana. le Satan prend en possession notre âme. E in quel momento Satana si aveva preso possesso. Et à ce moment-là, Satan avait pris possession de mon âme. Lo sai cosa mi diceva Satana? Tu sais ce que me disait Satan? Per risolvere il tuo problema Pour résoudre ton problème, ti puoi uccidere. tu peux te tuer. Lui porta all'uccisione. Lui, il emmène la mort. Abbiamo visto il mimo On a vu le mime, che la ragazza la jeune fille. era sempre tentata Elle était toujours tentée da tanti demoni par beaucoup de démons. e un demone Et un démon ci diceva di uccidersi. lui disait de se tuer. E in quel momento, Et come à ce moment-là, quel mimo è successo pure a me, en ce moment-là, j'ai vu ma vie pareille à moi. quello spirito di Satana L'esprit de Satan, mi diceva il uccidere. me disait de me tuer. Io sono rimasto 3 giorni in Je depressione. suis restée 3 jours en dépression. Non chiedevo più aiuto a Dio. Je ne demandais plus de l'aide à Dieu.
Perché lo Spirito Santo aveva uscito di me. Parce que le Saint-Esprit était sorti de moi. E vi posso dire che in quel momento Et je peux vous dire qu'à ce avevo moment-là, bisogno di tanti soldi per le banche, j'avais besoin de beaucoup d'argent pour les ma non banques. c'era niente da Mais fare. il n'y avait rien à faire. L'unica soluzione era morire. La seule solution était de mourir. E in quel momento, Et à ce moment-là, quella mattina, ce matin-là, io ero stato obbediente j'ai été obéissant. perché lo spirito di Satana Parce que l'esprit de Satan mi ha detto vai a ucciderti. m'avait dit va te tuer. E allora sono uscito fuori. Et je suis sortie dehors. Sono arrivato il momento là dove dovevo commettere Je suis arrivée là devant le point où je devais commettre. là era un momento che mi dovevo uccidere, Là, l'endroit où je devais me tuer. ma là Mais là, c'era uno che mi aspettava. il y avait quelqu'un qui m'attendait. Quando sono arrivato in quel posto, Quand je suis arrivée à cet endroit, Gesù era là che mi aspettava. Jésus était là qui m'attendait. E in quel momento là Et à ce moment-là, mi ha parlato, il m'a parlé. mi ha detto figliolo Il mio, m'a dit mon enfant, io ti ho riscattato a caro prezzo, je t'ai racheté avec un tu appartieni cher a prix. me, Tu m'appartiens. io ti ho dato la vita. Je t'ai donné ma vie. E in quel momento io mi sono risvegliato di Et quel à ce sogno. moment-là, je me suis réveillée de ce rêve. Vediamo direttamente, En voyant come directement abbiamo visto nel mimo, comme on a vu ce matin dans le io ero film. depresso J'étais dépressive. perché tanti spiriti Parce que giravano. beaucoup d'esprits tournaient autour de moi. Et ils me disaient, tue-toi, Ma tue-toi. quando è arrivato Gesù vicino a Mais me, quand Jésus est arrivé près de loro moi, si sono allontanati eux, da ils se me. sont éloignés. E là è entrata una grande luce. Et là, une grande lumière est E ho visto la rentrée. gloria di Et Dio. là, j'ai pu voir la gloire de Guarda, Dieu. abbiamo un caro Gesù. Regarde, nous avons un cher Per questo Jésus. lui ci ha lasciato la capanna dello Spirito Santo. C'est pourquoi il nous a laissé le Saint-Esprit. Se lo Spirito Santo è in Si noi, l'Esprit Saint est en nous, lui non può entrare nella nostra lui ne vita. peut pas rentrer dans notre vie. Se lo Spirito di Dio è in Si noi, l'Esprit de Dieu est en nous, Satana non ci può fare nulla. Satan ne peut rien nous faire. Lui può girare intorno a noi, Lui peut tourner autour de nous, ma non ci può fare nulla. mais il ne peut rien nous faire. La parola dice che lui viene come un leone ruggente. La parole nous dit que Satan vient comme un lion Ma rugissant. quando lui arriva come un leone Et ruggente, quand il vient comme un lion rugissant, io ti posso dire stamattina, moi je peux te dire ce matin, se tu sei ripieno di Spirito si Santo, tu es rempli du Saint-Esprit, se lo Spirito Santo vive nella tua si le mente, Saint-Esprit vit dans ton vive dentro âme, di te, vit au-dedans de toi, quando arriva un leone quand ruggente, arrive le lion rugissant, quando Satana arriva come un quand leone, Satan arrive comme un lion, che ti vuole spaventare, il veut t'effrayer, tu non ti puoi spaventare. tu ne peux pas t'épouvanter. Se lo Spirito Santo è in te, Si le Saint-Esprit est en lui toi, arriva come un leone lui il arrivera comme un lion. e tu lo vedi come un gattino Et toi tu le vois comme un petit chat, che miagola. comme un petit chat qui miaule, Com'è un gattino che miagola? comme un petit chat qui miaule. Un leone ruggisce, Un lion rugit, ma il gattino miagola. mais le chat E miaule. tu ci puoi dire nel nome di Gesù, Et tu peux lui Maria. dire au nom de Jésus, Nel nome di va Gesù loin de non mi puoi moi. toccare. Au nom de Jésus, tu ne peux pas me toucher. Ma quando lo Spirito Santo non è in te, Mais quand l'Esprit Saint n'est pas en toi, devi avere paura. tu dois avoir peur. Devi avere Tu dois paura. avoir Perché peur. quando arriva lui, il leone Parce que ruggente, quand le lion rugissant arrive, tu sei una preda facile. oh, tu es une proie facile. Lui ti prende, Lui, il te prend. ti porterà con sé. Il t'emmènera avec lui. Perché lui ti vuole portare alla Parce morte. que lui veut t'amener à la mort. Perché questa mattina Parce que ce matin, la parola è chiara. la parole est claire. Se ancora C'est encore lo Spirito Santo le Saint-Esprit non è entrato nella tua vita, n'est pas rentré dans ta vie. non hai forza, Tu n'as pas de force. sei debole. Tu es faible. Stamattina Ce matin, lui è pronto a entrare nella tua vita. lui, il est prêt à rentrer dans ta vie. Lui stamattina Lui, ce matin, vuole cambiare la tua il vita. veut changer ta vie, transformer ta vie. Stamattina attraverso lo Spirito Ce Santo matin, à travers le Saint-Esprit, tu riceverai grande tu forza, recevras de grandes choses, grande potenza. une grande puissance. Non puoi avere paura. Tu ne peux pas avoir Se lo peur. Spirito Santo è in te, Si le Saint-Esprit est en toi, non puoi avere paura da tu lui. ne peux pas avoir peur de lui. Perché lo Spirito Santo Parce que le Saint-Esprit, ti circonda col tuo fuoco. il t'entoure de Col feu. fuoco davanti a Il te. t'entoure de feu devant et derrière. Io ti posso dire questo. Moi, je peux te dire Io ho cela. sperimentato lo Spirito Santo Moi,
nella mia Moi, j'ai vita. expérimenté le Saint-Esprit. E ancora stamattina lo voglio condividere Et con encore ce te. matin, je veux le partager avec toi Attraverso lo Spirito à Santo travers le Saint-Esprit. noi possiamo vedere grandi cose. Nous pouvons voir de grandes choses Attraverso lo Spirito à Santo travers le Saint-Esprit. noi possiamo avere grandi Nous combattimenti. pouvons avoir de grands combats. Nel nome di Et Gesù, au nom de Jésus, ogni combattimento chaque combat, l'ho vinto sempre nel nome di je l'ai Gesù. toujours gagné au nom de Jésus. Ogni battaglia Chaque bataille, l'ho vinto sempre nel nome di je l'ai Gesù. toujours gagné au nom de Jésus. Ogni problema Tout problème, nel nome di Gesù au nom de Jésus, è diventato piccolo. il est devenu tout petit. Ma se non c'è lo Spirito Et Santo, s'il n'y a pas le Saint-Esprit, la montagna ti cade addosso quando ti viene un la problema. montagne te tombera dessus quand tu auras un Se sei problème. pieno dello Spirito Santo, Mais si tu es rempli du Saint-Esprit, puoi avere quell'autorità. tu peux avoir cette autorité. C'è una grande autorità. Tu as une grande autorité Perché lo Spirito Santo vive in te. parce que le Saint-Esprit vit en toi. Fai vivere lo Spirito Fais Santo. vivre le Saint-Esprit Stamattina en toi. fai entrare lo Ce Spirito matin, Santo. fais rentrer le Saint-Esprit en Lo toi. Spirito Santo vuole fare pulizia nella tua Le vita. Saint-Esprit veut faire le nettoyage dans ta Lo vie. Spirito Santo vuole togliere ogni idolo nella tua vita. Le Saint-Esprit veut enlever toute idole dans ta vie. Lo Spirito Santo vuole togliere ogni avarizia nella tua Le vita. Saint-Esprit veut enlever toute avarice dans ta Lo vie. Spirito Santo vuole togliere ogni gelosia nella tua Le vita. Saint-Esprit veut enlever toute jalousie dans ta vie. Lo Spirito Santo vuole togliere ogni invidia nella tua vita. Le Saint-Esprit veut enlever Ogni invidia. chaque envie dans ta vie. Lo Spirito Santo vuole rinnovare la tua vita. Le Saint-Esprit veut renouveler ta vie. Puoi dire stamattina? Est-ce que tu veux dire ce soir, ce Rinnovami matin, Spirito Santo. renouvelle-moi Saint-Esprit. Grida stamattina. Prie ce matin. Non essere muto. Ne sois pas muet. Satana è fuori. Satan, il est dehors. Satana è fuori. Satan est dehors. E se noi siamo muti Et si stamattina, nous sommes muets ce matin, lui ci attenta lui il nous entend. e dice cosa hanno. Mais il va dire qu'est-ce qu'ils Stamattina font. non parlano. Ce matin, ils ne parlent pas. Che si sono stancati. Ils se sont fatigués. Noi possiamo dire questa mattina, Nous pouvons dire ce matin, non ci siamo stancati. on ne s'est pas fatigué. Lo Spirito Santo è la nostra Le forza. Saint-Esprit est notre force. E allora per questo dobbiamo gridare. Et alors pour cela, nous devons prier. Spirito Santo, Saint-Esprit, rinnovaci. renouvelle-nous. Spirito Santo, intervieni Saint-Esprit, ce stamattina. matin, interviens. Cambia ogni vita. Change toute Ti vie. voglio invitare Je stamattina. veux vous inviter ce matin. Levons-nous. Alleluia. Alléluia. Sento la potenza dello Spirito Je Santo. sens la puissance du Saint-Esprit. Sento il fuoco dello Je Spirito sens Santo. le feu du Saint-Esprit ce matin. Oh, alleluia. Grida stamattina. Alléluia. Spirito Santo, conosci la mia vita. Conosci il mio cuore. Tu connais mon cœur, tu connais ma vie. Alleluia. Alléluia. Spirito Santo, Saint-Esprit, intervieni. interviens. Oh, Spirito Santo, passeggia in mezzo a Oh noi. Saint-Esprit, marche au milieu de Renderemo nous. Maia. Oh, renderemo Maia Setea. Alleluia. Oh, Santo, Santo. Alleluia. Oh, renderemo Maia. Lo Spirito Santo stamattina vuole fare pulizia nella tua vita. Le Saint-Esprit veut faire du nettoyage dans ta vie. Lo Spirito Santo conosce i tuoi difetti. Le Saint-Esprit connaît tes défauts. Lo Spirito Santo sa quello che hai bisogno. Le Saint-Esprit sait de quoi tu as besoin. Per questo stamattina C'est pourquoi ce matin, mi sento di fare un appello. je me sens de faire un appel. Non avere vergogna N'aie pas honte di venire avanti. de venir devant. Lo Spirito Santo vuole fare una grande cosa nella tua Le vita. Saint-Esprit veut faire quelque chose de grand. Vuole dans ta vie. rinnovarti. Le Saint-Esprit veut te renouveler. Ti vuole dare forza. Il veut te donner de la force. Ti vuole dare Il l'autorità. veut te donner l'autorité. Lui è potente a fare ogni cosa. Lui, il est puissant pour faire toutes Vuole choses. togliere ogni sporcizia. Il veut enlever toute, Vuole togliere ogni macchia nella tua il vita. veut enlever toute tâche de ta vie. Quando così tu puoi dichiarare Comme ça, afin que toi tu che puisses tu sei un déclarer figlio di un re. que tu es le fils de roi. Alleluia! Alléluia. Ore terena Maia! Alléluia. Ore terena Maia! Alléluia. Oh, spirito di fuoco! Intervieni stamattina! Ce matin, Stamattina intervieni, spirito di ce matin, fuoco! interviens, Esprit de Quel fuoco feu. che scende Avec le stamattina! feu, Seigneur. Abbiamo bisogno
Maya. Voglio pregare per voi stamattina. Siete figli di Dio voi. Non siete figli di bastardi. Venite avanti. Nel nome di Gesù. Voglio pregare per voi stamattina. Nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù. Alleluia. Nel nome di Gesù. Signore, i nostri figli non sono figli di bastardi. Nos enfants ne sont pas des enfants de bâtards. Tu ci hai dato doni preziosi, Signore. Tu nous as donné des dons précieux, Seigneur. Tu ci hai dato doni preziosi nel Tu nome nous as di donné des Gesù. dons précieux, Seigneur. E noi stamattina, Padre, te lo vogliamo presentare a Nous te, allons te Padre. présenter à toi, Seigneur. Oh, Signore, Oh, Seigneur. intervieni, Padre. Viens, Père. I nostri figli te li presentiamo a te stamattina. Nos enfants, nous te les présentons à toi, Seigneur. Oh, Signore, noi da piccoli, Padre, De petits, Seigneur. abbiamo insegnato quello che tu ci hai detto. Nous leur avons enseigné ce que toi, tu nous as donné. Ti prego ancora in questo momento. Je te prie encore en ce moment. Tirali fuori dal mondo, Padre. Tire-le dehors du monde. Tirali fuori, Padre. Tire-le dehors du monde, I nostri Seigneur. figli appartengono a te. Nos enfants t'appartiennent, Seigneur. I nostri figli appartengono Nos a te. enfants t'appartiennent, Per Seigneur. la tua gloria, Padre. Pour ta gloire, Seigneur. Per la tua gloria. I nostri figli sono i tuoi, Nos Padre. enfants, ce sont les tiens, Seigneur. Oh, tu c'hai un piano, Oh, Padre. tu as un plan pour nous, Seigneur. C'hai un grande piano, Tu as Padre. un plan pour eux, Quello Seigneur. che devi fare tu stamattina. Stamattina farai grandi Ce cose. matin, tu feras de grandes choses. Tu farai grandi cose per i nostri figli. Tu feras de grandes choses pour nos enfants. Oh, Signore, questi giovani. Oh, Seigneur, tous ces jeunes, mon Dieu. Te lo vogliamo presentare a te. Nous voulons te les présenter à toi, Seigneur. E la potenza dello Spirito Santo. Que la puissance du Saint-Esprit, Seigneur, Gente, descend. che siano ricoperti dalla potenza. Qu'ils soient remplis du Saint-Esprit. L'unzione dello Spirito Santo. L'onction du Saint-Esprit. Donnez-vous tous la main. Oh, Signore, i nostri figli appartengono a te. Alleluia. Donnez-vous tous la main. Gloria a Gesù. Gloire à Dieu. Alleluia. Gloire à Dieu. Oh, Gloire à Signore. Dieu. Signore, ti ringraziamo stamattina. Oh Seigneur, nous te remercions ce matin. Grazie della tua parola. Merci pour ta parole. Grazie che lo Spirito Santo è in mezzo a Merci noi. parce que ton Saint-Esprit est au milieu de nous. Seigneur. Ancora uno per uno, Signore. Encore un par un, Seigneur. Stamattina Ce matin, Père. ti voglio presentare questi giovani, Nous voulons te présenter ces jeunes, questi figli di credenti. ces enfants de croyants, Seigneur. Tu nella parola, Padre. Toi, dans ta parole, Seigneur, Tu ce li hai dati come doni tu preziosi. nous les as donnés comme dons précieux. Oh, Signore, noi non ci abbiamo parole, Padre. Et nous n'avons aucune parole, In Seigneur. questo momento, En ce Signore, moment, Seigneur, i nostri figli, Padre, nos enfants, Seigneur, appartengono a te. t'appartiennent, Seigneur. Ti prego, Signore, Oh, je te prie, in Seigneur, questo momento, en ce moment, che la potenza dello Spirito Santo que la puissance du Saint-Esprit ti prende possesso di ogni puisse mente. prendre possession de chacun, Seigneur, Per i nostri figli, de leur âme, Seigneur. per la tua gloria, Signore. Oh, pour ta gloire, Seigneur. Nel nome di Au nom de Jésus, au nom de Jésus, alléluia. Touche, la Seigneur, mente di Cristo, nel nome di touche au nom de Jésus-Christ. Fammi crescere, Padre. Fais-les grandir, Seigneur. Possono crescere per la tua gloria. Qu'ils puissent grandir pour ta gloire, Seigneur. Che Satana non li può toccare. Que Satan, il ne peut pas les toucher, Seigneur. Questi sono figli tuoi. Parce que ce sont tes enfants, Seigneur. Devono avere una mente di Cristo. Ils doivent avoir ils doivent avoir une mémoire de Christ, Seigneur. Touche, Seigneur. Nel nome di Gesù. Au nom de Jésus-Christ. Nel nome di Au Gesù. nom de Jésus-Christ. Ti prego. Je te prie, Seigneur. Au nom de Jésus-Christ. Pungere nel nome. Moi-les, Seigneur. Pungere. Moi-les, Seigneur, au nom de Jésus. Pungere, Padre, nel nome di Gesù. Moi-les, au nom de Jésus. Una mente di Cristo, Padre. Donne-leur une mémoire de Christ. Alleluia, nel nome di Alléluia, Gesù. Seigneur, au nom de Jésus. Padre, tu dici Au che i nom de nostri Jésus, figli Seigneur. Père, tu dis nos enfants.
prophétiseront, Seigneur. avranno sogni. Ils auront des songes, mon Dieu. E noi crediamo in questo. Et nous y croyons, Seigneur. Perché attraverso questi figli Parce qu'à travers nos enfants, Seigneur, tu farai cose meravigliose. tu feras de grandes choses et merveilleuses, Tu Seigneur. farai grandi cose. Tu feras des grandes choses, Ti Seigneur. prego, Padre. Oh, nous te prions ce matin, Père. Ogni figlio, ogni figlia. Chaque fils, chaque fille, Tu c'hai una grande missione. tu as une grande mission, Père. In questi figli, Padre. Pour ces enfants, Seigneur. Usciranno ministeri, Padre. Sortiront des ministères, Seigneur. Usciranno ministeri. Sortiront des ministères, Seigneur. Per glorificare te. Pour te glorifier, Per Seigneur. andare a predicare la tua Pour te parola. glorifier, Seigneur. Pour prêcher ta parole, Ti Seigneur. prego, Padre. Je te prie, Seigneur. Montali come tu vuoi. Utilise-les comme tu le veux, Seigneur. Preparali, Padre. Prépare-les, Seigneur. Preparali. Prépare-les, mon Dieu. Ti prego. Je te prie, Seigneur. Prépare-les, Père. Ci ricordiamo, Nous Padre. rappelons, Seigneur. Il piccolo Samuele, Padre. Come tu l'hai usato. Come tu l'hai usato. Comme tu les as utilisés. Usale, Padre. Utilise-les, Seigneur. Per la tua gloria. Pour ta gloire, Seigneur. Tua gloria. Pour ta gloire, Seigneur. E ancora, Padre. Et encore, Seigneur. C'è una richiesta particolare, Il Padre. y a Te la voglio presentare a te, prière, Padre. Seigneur. Nous voulons te la présenter, Père. Ti voglio presentare mio figlio, Padre. Nous voulons te présenter mon fils, Seigneur. Oh, Signore, un dono prezioso che tu mi hai dato. Ti prego, Signore. Tous les jeunes, approchez-vous. Stamattina. Tous les jeunes, approchez-vous. Tous les jeunes, vous approchez. Tutti i giovani devono avvicinarsi. Les jeunes de l'église, que tu es puissant. Alleluia. Alléluia. Grande il tuo nome, Signore. Alléluia. Saint-Esprit. Datemi tutte le mani. Nel nome di Dio. Donnez-vous tous la main. Faites un cercle. Allora ci salutia, vedete, Maia Setea. Oh, Spirito Santo. Oh Saint-Esprit. Oh, Santo, Santo, Santo. Oh Saint-Esprit. Oh, Spirito Santo. Oh Saint-Esprit. Alleluia, vedete, Maia. Oh, Spirito di Dio. Oh, Spirito Santo. Oh Saint-Esprit. Signore, ti vogliamo presentare, Padre. Nous voulons te présenter, Père. Oh, Signore, ancora questi giovani, Encore tous ces jeunes. ancora questi giovani che appartengono ancora in questa chiesa. Encore tous ces jeunes qui appartiennent à ton église. Oh, Signore, te la voglio presentare a te, Nous Signore. voulons te les présenter à toi. Che la tua unzione dello Spirito Santo Que l'onction de ton esprit sia sopra di loro, Padre. soit sur eux, Père. Ti prego, Padre. Je te prie, Père. Spirito Santo, Saint-Esprit, prenditi controllo di ogni mente. prends le contrôle de toute mémoire. Che ogni mente sia controllata dallo Spirito Santo. Que tu puisses, Seigneur, contrôler toute mémoire, Père. Ogni mente sia composta attraverso lo Spirito Santo. Toute mémoire soit en ordre devant toi, Nel Seigneur. nome di Gesù. Au nom de Jésus, Oh, Signore, tocca, Padre. touche, Père. Un tocco speciale stamattina. Touche spécialement, Seigneur. Un Une tocco touche speciale spéciale, nel nome di Seigneur. Gesù. Au nom de Jésus, Ricevi un tocco speciale nel nome di Gesù. reçois Nel nome di pensée Gesù, un tocco spéciale. speciale. Reçois une touche Oh, spéciale. renderita, Padre. Au nom de Nel nome Gesù. di Gesù. Au nom de Jésus. Alleluia. Che Alléluia. potenza nel tuo Il y nome. a la puissance au nom de Jésus. Alleluia. Alléluia. Ungi, Padre. Manifesta la tua potenza. Oh Ungi, Seigneur. Padre. Moi, Ungi, Seigneur. Padre. Moi, Père. Ma renderita, vai a te. Voyons, Seigneur, au nom de Jésus. Spirito Santo, Spirito Santo, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, che potenza, Au nom de Jésus. alleluia, alleluia, Au nom de Jésus, il y a la puissance. gloria a Dio, alleluia, Alléluia. Gloire de Jésus. vai a Celestia, oh, Spirito di fuoco, Esprit de feu. Spirito di fuoco,
matin. Touche-les ce matin, Esprit de feu. Nome di Gesù. Au nom de Jésus-Christ. Nome di Gesù. Stamattina tocca. Tocca, Spirito di fuoco. Touche-les ce matin. Nel nome di Gesù, tocca. Tocca, renderete mai a sedere. Tocca, Spirito di Touche-les, fuoco. Seigneur, au nom de Jésus. Spirito di fuoco, tocca. Esprit de Nel nome di Gesù. feu, touche-la. Nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù. Spirito di fuoco, nel nome di Gesù. Esprit de Che feu, sia touche-les ce mente matin. controllata con la potenza dello Spirito Santo. Nel nome di Gesù. Au nom de Jésus. Spirito Santo, entra. Esprit Saint, Nel règne. nome di Gesù. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Au nom de Jésus. Lui è potente a liberare nel Il nome est di Gesù. puissant pour te délivrer. Nel nome di Gesù. Au nom de Jésus. Non devi da mai essere te. Oh, prendo questa mente, Padre. Alleluia. Alléluia. Sei una mente controllata di Cristo. Tu as ton âme qui est contrôlée par Christ. Au nom de Jésus-Christ. Con l'autorità. Avec autorité. Entra nel nome di Gesù. Che sia un'anima per Cristo. Quando preghiamo per le persone tornate al posto vostro, Usa. utilise-la, Seigneur. Oh, renderete mai a sedere, mai a sedere. Oh, Spirito Santo. Toccala. Pungiala dall'alto. Pungiala, tu hai cominciato un uomo elegante nello spazio. Tu la porterai avanti. Nel nome di Gesù. Fortificala. Facci vedere che tu sei la potenza dello Spirito Santo. Dile a te. Fallo innamorare di te. Togli via ogni macchina nel nome di Gesù. Sia la parola di Gesù. Alleluia. Oh, Signore, grazie. Benedici. Che sia questa mente controllata da te. Per la tua gloria. Ti ringraziamo, Padre. Nous te remercions Di ogni cosa che tu stai facendo nella pour tua toutes vita. choses que tu fais dans sa Nel vie. nome di Gesù. Au nom de Jésus. Alleluia, Signore, grazie, Signore. Seigneur, merci. Ancora per questa sorella, Padre. Encore pour cette Oh, sœur, Signore, te Seigneur. la voglio mettere davanti a te. Nous voulons te la mettre devant toi. Ungiala dall'alto. Voilà, Seigneur. Riempila di potenza. Remplis-la de puissance. Che lo Spirito Santo Que ton esprit sia la tua forza. soit ta force. Ungiala dall'alto. Voilà, Seigneur, Con d'en haut. l'autorità nel nome di Avec Gesù. autorité au nom de Jésus. Prendi forza nel nome di Gesù. Qu'elle prenne force au Prendi nom de autorità nel nome Jésus. di Et qu'elle Gesù. prenne autorité au nom de Nel Jésus. nome di Gesù. Au nom de Jésus. C'hai quell'autorità. Tu as cette autorité. Nel nome di Gesù. Au nom de Jésus. Signore, purifica. Seigneur, purifie-la. Lave-la. Tu, Signore, Toi, Seigneur. sei un Dio meraviglioso. Tu es un Dieu merveilleux. Tu puoi fare ogni cosa. Tu peux faire toutes choses. Nel nome Au di nom de Jésus. Amen. C'è potenza nel nome di Gesù. Oh Seigneur, il y a la puissance au nom de Jésus. Grazie. Seigneur, merci encore pour cette âme. Tu la conosci. Tu la connais, Seigneur. Tu sai il suo cuore. Tu connais son cœur, Seigneur. Tu sai come. Tu sais comment elle Ti est. prego Seigneur. ancora in questo momento. Je te prie encore en ce moment. Che sia una mente di Cristo. Qu'elle puisse avoir, Che Seigneur, lo l'âme Spirito Santo de è. Christ, Seigneur. Que le Saint-Esprit, Seigneur, puisse entrer en elle, Seigneur. Que tu puisses travailler sa vie, Seigneur. Porte-la en avant, Seigneur. Au nom de Jésus. Amen. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus, Seigneur. Signore, grazie. Seigneur, merci, Père. Ancora vogliamo dichiarare ancora quest'animo, Padre. Che quest'animo, Padre. Che tu, Signore, ti puoi prendere possesso, Padre, della sua mente. Nel nome di Gesù. Che sia una mente controllata. Una mente controllata per Cristo. Per la tua gloria, ti prego. Tu farai cose grandi. Ti prego. Fuggi. Nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù. Fortifica. Desci fuori. O che possa sperimentare te. Le benedizioni.
Posso dire solo questo. Quando penso a ciò che fai, Te lo voglio presentare. ogni istante tu per me. Padre, Dice per potenza nel nome di Gesù. Dice per forza nel nome di che mi svegli la mattina. Mi segno per lodare te. Usa come tu vuoi. mi chiedo i passi miei. Padre, quando vivo e vedo te, Usi dall'alto. Sicuramente con quando un fiore scopro te, nel nome di Gesù. Dice per potenza dall'alto. alzo gli occhi e ci sei tu, sempre tu, sempre qui. Un sogno ci sei tu. Per le strade tra la gente, un istante di più. Sei nella mente mia, Padre, sei nei pensieri miei, la mia sola speranza è di stare con te. Grazie Padre, sei nella mente mia, Padre, sei nei pensieri miei. Alleluia, la mia sola speranza è di stare con te. Non te ne andare via. Gloire à Dieu. Volevo dire solo ultime parole. Je voulais dire seulement une dernière chose. Hai avuto un tocco speciale nella tua vita. Tu as reçu quelque chose de spécial dans ta vie. Hai sentito qualche cosa Tu as speciale. ressenti quelque chose de spécial dans ta vie. Ti voglio invitare a alzarvi in piedi. Je veux vous inviter à vous lever debout. Stamattina hai avuto vittoria nel nome Ce di matin, Gesù. tu as eu la victoire au nom de Jésus. E per questo stamattina Et c'est pourquoi ce matin,